Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстон дарддӕр ныхас кӕнынц арӕны посты тыххӕй, паддзахадон арӕнтыл цы уавӕр сӕвзӕрд, ууыл. Абон Знауыры районы гуырдзиӕгтӕ ӕнӕзакъонӕй арӕны пост кӕм сӕвӕрдтой, уым уыд паддзахадты хсӕн быцӕутӕ аиуварс кӕныны сӕрмагонд ӕмбырд. Фембӕлд сарӕзтой Хуссар Ирыстоны хъӕппӕрисӕй. Ӕрӕджы Гуырдзыстон не сразы арӕны пост айсын. Хуссар Ирыстойнӕгтӕ фӕнд кӕнынц сӕ курдиат ӕппӕтадӕмон организацитӕм бадӕттын, цӕмӕй Гуырдзыстоны загъдкъахӕн митӕм се ргом раздахой. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, дыууӕ боны размӕ Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны Цънелисы хъӕумӕ хӕстӕг аразын райдыдта арӕны пост. Ацы хъӕуы цӕры 49 ирон бинонтӕ. Сӕрмагонд ӕмбырды рӕстӕг Гуырдзыстоны минӕварӕн загъд ӕрцыд, цӕмӕй гуырдзиӕгтӕ сӕ арӕзтад ныууадзой ӕмӕ объектӕй сӕ ӕфсӕддон дӕлхайӕдты айсой, фӕлӕ Гуырдзыстон ацы куырдиат ницӕмӕ ӕрдардта.